Nilip constituency Chokiola pen kahelo kilometers phoso se inglong hawar kedo sarihuti langtugrong hang arong along kedamtang jakong poni phai pho arni jopang thang arwi ke jang chimit me pinajok adap theang prin prele por phai pli a por malom hem along lang ke the langkang lumdam sai pen kedo ke thak adim kave peri soksang anta kan hokdun dolo Piningang bong phong lang pi alang roy lang ke the phong nia phongan pleng tanglo la so lang roy akung ke dora tum hidi hai ka chobaya chai nong ta kaduk kave jon krehini bakso selo lang ke the ahud lang ke pona jok ki thi dun nang kok lo pusi kisung ke phodet atum pen pherang ke athengnu chethan pon Perangke atum adima klong ke palit dama hut ke kisung ke phodet atuma phan ke rap ke pajer pona birta long dun delang non tong se koten ke rap ki pidam serak akinang sot pusi chethan pon rinti lapu inglong hawar mate tarapung ke do arat atuma long ta hem lang kanglum hidi kanglum pen kisung ke phobirta long pon Lasi Prabjin pen Karbiang no Tenamas Council hin pen kilang dunjia phan haladak ke dora datum pen kachuningri padupon. Prangsi nili damra hin pen kachuningri damji lapen chuningri damde prangsi nili media true pen setame nili lang litum hastame kero piper peg lo si pedap por phai pora chiti malom men labang so kalunia lang nangkang baksai penajok rong hem penangan akang lum dolo la pen ken hok dolo hormu horta ta penangan ken hok dolo laposi lapen jontu sitame chainong sitame harbaya porlo si chainong lok sitame jon ner kep ne kya jhake long lelang lasi langpon elo lasi lepuan si akin nohok ke thelo ni tumla lang tungrong hang arong along akisung ake pho bangke lasi nilihin pen kachuning ridam ji alam bangke lalo lasi media tum stame alang litum sitamil tum phanang rapo pusini tum ning thelo lasi alang litum sitame je Karbiang long keja el tum akaching honnai lo Dr. Tuliram ronghang sar alangli sitame nil tum saroti langtung ronghang mate saroti ria phastame labangso kisung penil tum phan nang pejok ponji pusini tum ning thelo lo baji ho alom labangso lang men angkang plong plut kiwang plut penajok rong atum tong dun thek thidet la son lo si la so ki tong dun thek thidet ajok pen penangan hormu lukson dolo mopen jinghon sartum ninggilo asi jahake hidi ki claim tum tame ni hidi tan hok lo chainong tame joner cap abang ke kilot lo mopen kilong li sitami du dapen hemrit tame lukson dolo asi nililan pading dolo sitame nili ke chuning rialam bangela pulo asi la Kethe geding atum phan sini libi khek ke kechuning ri phaning hang lo asi alang litum ma phan kechuning ri la hello alang litum wang pen ki son ni nang kilang ji phan la pen non tong sikot la hai kupi kupuson ma la hai tami nang kilang ji phan sini lis tami chuning ri dala Kuala Mati pen Samson inti Karbing long life